d'ange, où passe parfois la figure d'un mandarin, enveloppé d'une robe chinoise, fourré de chats sauvages. Son visage peu à peu s'efface avec l'hiver très pur du papier. Dans cet empire où le grand carré n'a pas d'angle, le plus court chemin d'un point à un autre reste la côte. Nous traversons un pont de pierre composé de plusieurs arches. Il enjambe un large cours d'eau. L'eau teintée de rouille et de boue coule paresseusement entre les pieds. Le fleuve rouge. Mon regard remonte le courant, épouse un vol de grues cendrées. Même si les montagnes s'écroulent, même si les cieux changent, même si les arbres vieillissent et renaissent, même si les générations se succèdent, même si le chant de l'histoire laboure les âges, lambeaux, brisures et tessons épars que mes mots rassembleront, que mon pinceau ordonnera. À mesure que se déroule le rouleau, sous la sueur de l'encre, quelque chose de fragile, de ténu, comme une veine se met à palpiter. Ce pourrait être un souffle, un son de sitar, une musique aigrelette, une note limpide, harmonieuse, qui viendrait, disparaîtrait, reviendrait, se déplacerait, pleurerait et rirait, l'âme de la Chine. Maintenant, je vais vous lire quelques extraits de mon avant-dernier livre, qui est un poème, Nous avons tant voyagé. L'Andalousie pleure la cassure. C'était au temps où les rabbins glosaient avec les robes de bure, où les prières s'orientaient vers la ville extrême, où les astres traçaient la route des présages. Il arrive que les barreaux de l'échelle cèdent sous le poids des anges. La garrigue se dénude, et les micocouliers avancent dans le froid, agitant ces monnaies de bronze qui n'ont plus cours. Tandis que le Mistral fait ployer voitures et âmes, j'affronte un ciel cousu de cicatrices, portant à bout de bras le fils rêveur que j'offre à l'horizon. Comment faire germer les lendemains parmi les ronces, les pleurs et les portes closes? Comment redonner aux heures leur musique, au parchemin ces rides d'or? Nous sommes le livre d'une postérité qui ne veut pas mourir, le halo au-dessus du ventre qui s'arrondit, la chiquenaude sur la lèvre de l'enfant prêt à naître, le soufre qui porte l'oiseau. Nous sommes les 36 pierres qui fondent le royaume. Les colombes et les corbeaux siégeront leurs ailes, lilas de Chine aux senteurs mouillées, rose persane. Le chant fait de la blessure une musique qui court à travers notre descendance. L'important n'est pas le poème, mais la voix qui ouvre. Je vous en conjure, quand je vous quitterai, ne brisez pas la langue, faites-la passer de main en main, de génération en génération. Le voyage est d'abord un périple initiatique vers la racine, l'enfance, remonter vers l'origine, mettre mes pas dans les traces de ceux qui m'y ont précédé, voir avec mes yeux les paysages de leur regard à contempler. Le retour est le chemin du Tao, enseigne Lao Tzu. Dans mon enfance, mes parents ont vécu en Chine sans que je puisse les accompagner. Depuis, j'aspirais à découvrir ce monde peuplant mon imaginaire. En 2018, le voyage s'est concrétisé, donnant
donnant lieu au récit de ce périple initiatique, né de la confrontation entre images du passé et Chine d'aujourd'hui. Soudain, le soir tombant, à l'angle d'une ruelle, un souffle indéfinissable s'insinue dans mes cheveux, dans nos narines. Nous humons l'air à grande boulée. Cela ressemble au jasmin, mais ce n'est pas du jasmin. Plus subtil, plus aérien, une odeur de fruits miellés, soutenue par des notes de thé vert. L'osmanthus, un arbuste originaire du Yunnan, présent dans tout le sud de la Chine, produit une abondance de petites fleurs jaunes pâles très odorantes, utilisées pour agrémenter le thé, les gâteaux, le vin. Son feuillage persistant est d'un vert foncé illustré. Ce parfum accompagnera notre voyage tout du long comme un viatique, car les vergers très abondants fleurissent en septembre. En respirant une bouffée de la nuit embaumée, je me demande comment cueillir le parfum des osmanthus pour le verser dans des fioles à tabac de la collection paternelle. Parce que mon père avait toute une collection de fioles à tabac chinoises. Vendredi 27 mars. Par une chorégraphie d'invisible errance, où ce matin prône fixer le lieu, danse défiante les étoiles, placide écriture du firmament. Plus qu'une incertitude aveugle, résiliente l'espérance d'un monde inexercé, présumément à revenir. Depuis le no man's land de la bouche s'étire une langueur altérée de délivrance et vent, émaciée de fugues affranchies. À la fenêtre, irise lumière, deux bougies. Lundi 30 mars. Dissimulé, blotti à l'arrière d'une issue encombrée d'interdits, fomente l'exil d'un ailleurs affranchi. Nulle écriture sur les piliers et la porte empêchée, aucune clé pour déborder en la nuit, seulement épars quelques plis épistolaires. Frôler le rêve d'errance en revenance, émaner l'odyssée en la crypte enclose, explore affleurer la sorte d'espérance. Vendredi 3 avril. Étendre la terre sur les eaux, délivrer le soleil du palais, ôter les voiles du firmament, vivre au jour de délices et suivre le chemin de l'invitation. Loqueteuse fraîcheur d'air, de tracas pouilleuse terre, ne blanchit pas la nuit levant. Émaner des faces cachées, effleure l'infinité, l'unité, dévoile la lumière, le renouvellement. À la fenêtre, irise lumière, deux bougies.